Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Jesús Capernaum puebloman chayashpa ña yaycujpimi, patsaj soldadocunata mandaj shamushpa cashna nirca: Apu, ñucata sirvij huambrami mana cuyurijta ruraj ungüi japijpi llaquinayajta huasipi siricun nirca. Chashna nijpi Jesusca, shinashpaca alliyachigrisha nircami. Shina nijpimi patsaj soldadocunata mandajca cashna nirca: Apu, ñucaca imallapish cajpichu, canca ñuca huasiman yaycunguiyari. Can alliyai nijpica, ñuca sirvijca alliyangallamari. Ñucaca mandajcuna mandashcallami cani. Ñucapish ñuca mandana soldadocunata charinimi. Maijan soldadota ñuca ri nijpica rinllami, shamui nijpipish shamunllami. Shinallataj ñuca sirvijtapish caita rurai nijpica ruranllami nircami. Chashna nijta Jesús uyashpaca achcata cushicushpami, paita catijcunataca cashna nirca: Israel puracunapica, cai runa shina ñucata alli crijtaca manataj ricushcanichu, chaica chashnatajmi. Cancunaman huillanimi, inti llujshin, inti yaicun ladomanta achcacuna shamushpami, jahua pacha Dios mandacunpica yaicungacuna. Paicunami Abrahamhuan, Isaachuan, Jacobohuan tiyarishpa micungacuna. Ashtahuanpish Dios mandacunpimi causacun nishcacunarajmi canllaman shitashca cangacuna. Paicunaca ucu pacha amsapi shitajpimi huacangacuna, quirupish caniringacuna nircami. Shina nishpa Jesusca patsaj soldadocunata mandajtaca, cambaj huasiman rilla, cambaj huambraca can crishca shinallataj alliyangallami nircami. Jesús chashna nijpica, chai huambraca ña alliyashcami carca. San Mateo 8, 5manta 13 cama. Shuj centurión nishcaca, Roma llajtapaj ejércitopi shuj trabajajmi carca. Cai runami patsaj soldadocunata mandaj pushaj carca. Paica cullquita, poderta, shinallataj imata ruwachinata mandanatami charirca. Chashna cashpapish cai centurión runaca shujti achcacuna mana ricui tucushcatami ricui tucurca. Quishpichij Jesucristoca mana shujti yachachijlla cashcatami paica ricurca. Centurión runaca achca juyaj alli shungumi cashca. Ima shinami ricuchin paita sirvijpaj causaimanta sustarishpa. Centurión runaca cai ungüitaca mana jarcai tucurcachu, imata mana rui tucurcachu. Shinapish yacharcami, crircami Jesusca chai ungüita jarcai tucushcata, alliyachi tucushcata. Paica shuj poderta charij runa cashpapish, cai centurión runaca ricui tucurcami Jesuspica poder tiyashcata. Jesucristoca tucui imacunapaj jahuapi jatun mandaj cashcatami ricurca. Chaimantami tucui shungumanta crishpa Jesuspajman juchuyarca, paipaj sirvijta alliyachichun nishpa. Huaquinpica crinchijmi, ashtahuan jatun pi mana ruraipajta rurashca capajtanmi, Quishpichij Jesucristo yanga runacunata, cullqui illajcunata, ungushcacunata quishpichijpi. Ñucanchijca munanchijmi cai shina testimoniocunata parlanata uyanata, ima shina huajcha cashcamanta Quishpichij Jesucristo ayudajpica achca charij canaman tigrashcata. Chashna cajpipish, tucuimanta ashtahuan jatun milagro, pi mana rurai tucuipajca rurarinmi pajtanmi, shuj runa, shuj huarmi, gentecunapaj ricuipica alli nishca, jatun nishca, paipaj huajcha caita rijsirijpi ricurijpi, shinallataj paipaj jatun caitaca Diospaj achij luzhuan ricujpi. Caica nisha ninmi, Jesusta ministishcata rijsirina. Cutin jatun tucushpa, ñucaca achcata charijmi cani, ñucaca shujtijcunamanta ashtahuan yallimi cani yuyashpaca, Apu Jesusmantaca carupimi causanga. Centurión runaca jatun mandaj cashpapish rijsirircami, Apu Jesucristo tucui imacuna jahuapipish jatun mandaj cashcata. Misión Chaski uyachirca, Samachik shimikuna, ashtahuan yachangapajca, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, pagillata uyashcamanta.